akuluakulu. Noah anali ndi zaka 600 pamene apanga chombo. Abraham anayitadwa ndi Mulungu ati 75 years. Yoswa anatenga utsogoleri ku Israeli ali wachikulire. Ngakhale Mose anawombola anthu ku Igupto ati 80 years. Ndefunso nkumati Mulungu amasankha achikulire maudindo chifukwa chani? Choyamba amadekha, ndipo Mulungu amagwiritsa ntchito kudekha to test their heart. Chachiwiri ndi nzeru, chifukwa chokhalitsa amadziwa zambiri ndi kupanga good decision. Koposaposa mphamvu ya Mulungu imaonekera mwa anthu achikulire. Tinazoona ndi Mose anawombola Israeli ku Igupto ali ndi zaka 80. Inu ngakhale pamudzi osowa achikulire pamasowa mwambo, pamapezeka ana opulukira kutukwana za mkabudula, kukwatira nkhalamba ndi zina zotero. Ndimalizeni mawu awo. Veteran ndimalizeni mawu awo. Olo wina afuna asafune tipipi mboma sitani ko sibwere. Profesa Arthur Peter Mutharika anawombola Malawi kumavuto adzoneni. Munali njala m'dziko muno yatha. Zinthu zimangokwera daily, but now inflation is stable. Tavera kayi nyamata. Kumalawi kuno chakwera kanatipha. Kunali mizere ya zinthu ndikunena pano zinatha. Anyamata zikwanje kulibe. A pastor president who was a liar. Sizinachitikepo pa dziko lapansi president kuwa parliament ndi kulankhula sona bodza. Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire. Mukalowa m'Baibulo muli nkhani ya Afarisi ndi Asaduki amatsutsana ndi Yesu mpaka amafuna kumupha. Leronso tinawo Afarisi amene akulimba ndi PM zotowathetsa njala iwo asakudziwa, akunyoza ndi kumanena kuti mbamu government. Komatu posachedwa pompa munthawi yachakwera Afarisi ndi Asaduki amenewo amasonkhanitsa ndalama kumayiko akunja ndi kumagula chimanga chimene amagawira anthu amene amadya chitedze. Ndiye lero mopanda manyazi akuchita blame APM chifukwa athetsa njala. Mwachidule munthu alibe pabwino. APM akapanda kutuluka akudandaula, akatulukanso akudandaulabe. Profesa akapanda kupereka mphaso akudandaula, akapereka ma 5 million kwa ma Scotians akudandaulabe. Ndiye timafunsa kuti mukufuna chani kwa APM? Atasankha Jeniasa mumadandaula, pa kampeni mumatiwagula. Amalawi anakutsutsani ndi kuvotera. Ndiye lero tikudabwa UTM member amene anavotera Kabambi, MCP member amene anavotera Chakwera, komanso UDF member amene anavotera Atupere akudandaula kuti APM akula. Chikhalirecho pa kampeni anayimika candidate wawo wachinyamata enadazi utupa maso. Amalawi anawakana ndi kuvotera wachikulire. Kodi lero mukudandaula chani? Ku America 1932 anasankha president opuwala amayenda pa wheelchair, dzina lake amatchedwa kuti Franklin Roosevelt. Atalamula zaka 12 anasintha America pogwiritsa ntchito mfundo zake zimene zimatchedwa kuti New Deal. Mwachidule, you cannot judge a person chifukwa ndi wachikulire, wodwala, wachinyamata kapena mzimayi. Lazarus Chakwera anali wachinyamata komanso mbusa wopa Mulungu. Amanama m'dziko muno, anabweretsa njala m'dziko muno. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi wachikulire koma anathetsa njala. So amene mukutokota kuti APM akula atule pasi udindo, dikirani 2030. Amalawi tinamusankha pa 6 September kuti alamulire dziko lino kuyambira 2025 up to 2030. Coming achoka mboma namanga 15,000 houses. I think in 5 years, when I live in 2030,
I'm hoping tikamanga kapena 5,000 to 6,000 houses, and I want when the next DPP person continues azamalize kuti everybody m'Malawi muno asakhale ni nyumba yodonta kapena ya mauzo kapena yadoti. Inu president ameneyu akulamula dziko lino zaka 5 ndiye wina akuti ayi amwalire kulire ndikhale pamene. That is nonsense. Akuluakulu, history is the best teacher.